прямо на полу собрать это длинное слово. Чеберъям вож кыз, паймытӥсь выжыкыл геройёс, яркыт дӥсяськем нылпиос. Таӵе сурет та нуналъёсы вань нылпи садъёсын, школаосын, лулчеберетъя юртъёсын. Выль ар азьын малпанъёс быдэсмо, шуо. Озьы льӧль малпанзы зэмен берытскиз Ува каргуртысь нылпи лыдӟиськонниын ужасьёслэн. Выль ар шулдыръяськонъёссэс мытӥзы туала карем библиотекаын. Восторг полный. Дети просто не ожидали даже увидеть такой красоты. По сравнению с тем, что было и сейчас, это совершенно разные вещи, потому что, ну, новые стены, новая мебель. Табере нылпи лыдӟиськонни мукет сямен нимаське. Центр творческого прочтения. «Про» кыл люкет котькуд сэрегын адӟиське, кылӥське. Инфопро, фотопро, киберпро, собере проспект, проделки но мукет. Таиз зонамы «Пати-про» шуиське, со чакламын пиналъёс татчы книга кутыса, нимаз асьсэ понна кызьы ке но чалмыт сыӵе интыын лыдӟиськыны, дорысь ужзэс лэсьтыны мед быгатозы шуыса. Лыдӟиськонни выльдӥськемен ужан амалъёс но воштӥськизы, шуэ библиотекарь Лия Полянских. Али библиотекарь со, ну, практически котьмар карыны быгатыны кулэ. Не только книгаос гинэ сётканы, со программаосын но, компьютеръёсын но ужаны, мероприятиос дасяны, кыӵе ке выль амалъёс шедьтыны. И соин ик библиотекарьёсмы тыршо, пиналъёс но сое шӧдо, шӧдӥськоды, адӟиськоды дыр, кӧня нылпи библиотекамы али калык, и нуналлы быдэ тазьы. Нылпиос нош уж асьсэлы шедьто. Соос понна возьматонъёс, адӟытонъёс, веранъёс, мастер-классъёс радъяло. Лыдӟиськонниын 8000 котыр адямиос пусйиськемын, нош ар ӵоже 50 000 адями пыре потэ. 150 000 пала книгаосты соос басьто. Сыӵе лыдпусъёсты шараяло библиотекаын ужасьёс. Но со вал вужаз, таяз шӧдскымон йылоз. Уката ик книга фондзэс но йылтӥзы. 3000 котыр выль книгаос басьтӥзы. Со разной-разной издательствоосысь басьтэмын, до того тунсыкоесь книгаос. И со энциклопедиос но, пичи пиналъёслы но, шудон книгаос но, и со современной сыӵе уже писательёслэн книгаоссы. Таӵе воштӥськонъёс лыдӟиськонниын «Культура» йӧскалык ӵектос улсын ортчизы. Федерал бюджетысь 6 миллион манет вуиз. Со борды интыысь кивалтӥсьёс 850 000 манет ватсазы. Нылпи лыдӟиськонни йылын юртлэн кыкетӥ этажаз бадӟымъёслы чакламез интыяське. Выльдӥськеменыз ӵошатыса, мӧзмытгес адӟиське со. Вуоно арын татын но йӧскалык ӵектосъя воштӥськонъёс ортчытыны чакламын. Соку со но модельной нимаськоз. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».